Karju pen jirpi atum, non kedo konama pulote lake nangtum seme kadokave seme chinipo, lake Diphu Boys Playground. सब ब्लॉक हो गया गाइस, ये क्रेन ना, ये। Karju pen jirpi atum, non kedo konama pulote lake nangtum seme kadokave seme chinipo, lake Diphu Boys Playground. Lalo, ale abangke. Lapen lapu nat langlo pulote lapu nat ke Boys Higher Secondary School lo, lapen lapu hedi la non la chek nangdin ko lapu ke council back side nalo de labangke. Si non kedo abangke ne ladak Boys Higher Secondary a playground lo si dolo. Lasi dak penang an aphrang apor ahut ke ladak tima lahai longle hedi ho, longle kangther side non ya. Lasi aphrang dak lahai longle vanve aphrang ahut ke mane monit atum hedi football khela punon lapen ke cricket pathi punon lapen ke penang along ke penang lason hedi police lapen ke army aphan prepare atum seme ladak running seme do. Sema playground seme the-o mati di lapu. Lapu playground seme the-o. Si ladak penang kevang atum do. Seme non kita do ke dolang adim hedi ya. Hai ke ne non bang cricket pathu atum hedi. Ladak lapen ke anpar abang ke ladak ke pini hedi lason meeting lapen program do seme ladak penang ana program ke bang ladak si bipon de lo. Tima la kedamtang la Karbi Honghari Chingrum Amei seme ladak si bipon lo. Stage abang ke lalo. Lasi anpar ke hedi ladak tema Republic Day lapen ke Independence Day ang seme ladak si celebrate ponpon. Aphrang phrang abang ke Diphu Government College field along seme bipon hedi. Seme non apian abang ke ladak si kebi ke-ong ladak ini ke, ini dak thekdunlong hedi RGD ngoi lang, seme ladak ne ke thekdunlong ke 3 years back dolo dak celebrate pon hedi Independence Day lapen anpar ke Republic Day seme he. So. Anpar ke ne kevang abang ke. Layo de. Auto pensi vang hai ne kejui aphan hedi. Pen ke lapu le he, tuition kubi seme kevang abang ke lo, tuition seme nangkekhondun. Lapen anpar ke tuition seme pen ke 3 to 4 o'clock, anpar ke 5 o'clock to 6:30 mati di. Lasi pini abang ke 4 o'clock pen 5 o'clock an si la 1 hours kanghong ni he. So kan mati ladak kevang. Tema ani kang sapor ahut lason kethang ok ahut seme ladak. Tema tingki lapen ke abin seme dokok mati di. Non seme abin si do lagi ya. Te ladak ke ingsam dok ya la. Senang ke jui ya la hedi. Lasi nangtum seme ladak penang Diphu atum an abang ke ladak chini ko hedi, adim abang ke. Seme ya Diphu jongsi vangvepin lapen ke kevangve atum ko ladak. Ani kang sam apor seme nangjui me athema ladak kangni adim seme do de hala la line line he labang ke. Ini kangni adim lo de. Lasi dak ini couple atum seme nangjui me de lapen girlfriends, boyfriends kedo atum he. Ani kang sam dak nangjui me lo. Tame ne abang single hedi ya, adu me single. प्यारी समझ गई। Control. Ai, thana de. Ya, nang propose nang pani kali de. Okay. Hello. कैसा लगा मेरा मजाक? तो गाइस, आज का वीडियो इतना ही खत्म कर देता है। Thank you, bye bye and don't forget subscribe, ठीक है? Yeah. सब ब्लॉक हो गया गाइस, ये क्रेन ना, ये। Wait करना पड़ेगा हम लोग। बहुत ज़्यादा ये भाई डेंजर हो रहे हैं एस्कॉर्ट ये।